สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a ciˉ lehˬ laˬ leh ve law le. Laˬ leh ve kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ tawˆ la-oˬ le naˍ, le tawˆ la-oˬ le naˍ. Tawˆ la-oˬ lawˬ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le, hto laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le. Hk'e le, gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ caˇ le naˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ vaꞈ saˍ hk'aˆ, g'aˆ saˍ hk'aˆ le, vaꞈ saˍ hk'aˆ, g'aˆ saˍ hk'aˆ, g'aˆ u kaꞈ hk'aˆ, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve law mehˍ le. Te te k'o awˬ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw keu caˇ tuˬ ve siˆ yoˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve law ceˇ le. Te te k'o a le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ taˆ laˇ lawˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve shaˍ naˍ maˇ kaꞈ le taˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le taˆ ve lawˬ le, a naˍ naˍ beuˬ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve naˍ beuˬ hk'oˆ niˇ shaˍ hk'e yoˬ k'oˆ ve le. A naˍ naˍ beuˬ gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ laˇ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ teˇ g'aˇ le le, le nyi ma awˬ g'aˇ taˆ i le. Maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ hui htaꞈ law taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Yeunˇ hkanˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ neˇ hui ponˬ k'ai g'a k'o le, daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ neˇ hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ le mvuhˇ nyi kaꞈ, teˇ nyi mvuhˇ sawˉ naꞈ tawˆ la k'o mvuhˇ nyi k'awꞈ loꞈ e k'o le, sawˉ pawˍ law k'o mvuhˇ nyi k'awꞈ tawˆ la ve le, oˇ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ le teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ law k'o kaꞈ, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga te laˇ tuˬ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, ngaˇ shaˍ bawˇ hu caˇ leh, g'aw caˇ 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 ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o le ca mehˍ dawˬ mehˍ a le. Nawˆ baˇ kaꞈ mehˍ a mehˍ le, nawˆ baˇ kaꞈ le, nawˆ baˇ kaꞈ g'a lehꞈ chehˇ a le, mehˍ jaˇ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le, teˇ peuˬ hto laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le, kaˇ k'o kaˇ k'oˆ a, maˇ kaˇ k'o e maˇ kaˇ k'oˆ laˇ le, hk'aˬ hk'e Ve naˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ chaw kaꞈ mui a leh chaw kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le hto laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ leh awˬ, awˬ to kaꞈ le awˬ teꞈ teꞈ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve htaꞈ le ไลฟ์สด awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ awˬ le awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ awˬ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te leh teˇ geh tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ le, teˇ hkui tiˉ na piˇ a kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saˍ caˬ hkaˇ bawˇ a. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le. Saˍ caˬ hkaˇ bawˇ Facebook lo e maˇ gaˬ piˇ leh, mehˆ kehˬ kaꞈ g'aˇ te leh, oˉ k'oˍ viˇ e te laˬ awˬ lawn mehˍ le. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ buiˇ keu te leh le, Facebook pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve le ngaˬ ve. A seh oˇ ve a teˇ kaꞈ daꞈ chehˇ leh le yawˇ ve le. Oˇ ve te, yawˇ Facebook awˬ yanˇ geh teˇ geh hkawꞈ yaˇ leh, pa haˉ tcuhˉ cawˬ piˇ ve le le, yaꞈ puiˉ kaꞈ le hk'e k'o, yawˇ mawˇ te maˇ g'a leh oˉ k'oˍ kaꞈ ceh mehˆ kehˬ kaꞈ behꞈ te leh, tawˆ la awˬ naˉ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e gaˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le yaꞈ nyi awˬ. Teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ, 18 nyi gaˬ ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le, yawˬ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ nyuˇ nehˬ ve awˬ nyi naˉ le, yawˬ ehˉ chi awˬ shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ le. Shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ le. Saˍ kaꞈ maˇ caˇ le, yawˬ ehˉ chi awˬ mvuhˇ ceh caˇ ve le. Nyuˇ nehˬ puiˉ ve yawˬ ehˉ hk'e le hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chi awˬ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ mehˍ le. Awˬ moˍ htaꞈ taˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le, laˇ cheꞈ la ceˇ le. Chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ lehˬ laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ kiˇ kaꞈ shawˍ laˇ leh laˬ awˬ lawn le. Chaw kaꞈ taˇ kaˆ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bawˇ a. Awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh naˉ uˉ te tuˬ ve lehˬ le awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ law teˇ law law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ naˍ buˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nyi ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Laˇ hu hkawˇ naˉ leh a yehˇ zuhꞈ e mehˍ le. Le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ cawˬ nyi a nyi mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi a mehˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'e le, le yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ha pa lehˉ yaꞈ puiˉ ve chi awˬ hk'e g'awˇ ehˍ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Ha pa tawˍ ve k'oˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ ha pa lehˉ a chi hiˉ teˇ mawˬ ve ceˇ. Mawˬ uiˍ jaˇ lawˬ sheˍ ngaˬ nyi a, ngaˬ ca nyi a nawˬ a ca k'awꞈ nyi a nyi oˇ kaꞈ chi hiˉ teˇ mawˬ ve ceˇ k'o, peuˬ la ve hk'e le maˇ shuˍ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ g'awˇ daꞈ jaˇ lawˬ. A htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e yawˇ tcuhˉ chehˇ veu jaˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ le. Miˬguiˬ awˬ chi awˬ chi awˬ sa taˇ hk'a shuˍ k'oˆ ceh le. Hk'e te leh teˇ hkui a sheh htaˇ ngaˬ ca k'ehˉ nyi a shaˍ caˬ hkaˇ bon, awˬ g'euˆ ba leh g'awˇ ehˍ te leh ha pa awˬ hk'aw kaꞈ maˇ naˬ hk'e le cawˬ mawˬ k'oˆ ma k'oˆ a ve hk'e le yaꞈ puiˉ chaw le a lawˬ lawˬ law mehˍ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui kaꞈ tawˆ e leh awˬ baˬ awˬ nyi a nyi le a sheh htaˇ ngaˬ nyi a leh, ngaˬ nyi a leh loꞈ la ve le yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Le hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ law peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. A htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, Aˬ miˉ aˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve le. Aˬ miˉ aˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a naˍ a gawˬ tawˆ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve le. Oˇ hk'e ve k'ai ve leh awˬ hk'e chaw suh ve hk'aˬ hk'e a ciˉ maˇ k'oˆ leh, aˬ miˉ aˉ htaˇ chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve a naˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e chaw suh maˇ ve law le. Hk'e te leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve a naˍ laˇ mehˉ leh awˬ hk'e ธรรมดา le, โรคเครียด hpehꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e ve le. Oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui teˇ geh k'oˆ daꞈ k'ai le, teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 18 nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le hto tcuh laˇ taˍ ve hk'aˇ suh leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, moˍ fiˆ cuˇ daweh te leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi kaꞈ le saꞈ ca hkaˇ bawˇ awˬ lawn k'o, awˬ nawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve naˉ le mvuhˇ haw meuˆ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la law. 100 ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh cawˬ ve ceˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi kaꞈ teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ le piˍ pa k'ai chehˇ ve le. Te te k'o teˇ nyi teˇ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyiˇ yaˇ shehˆ yaˇ kaꞈ hpehꞈ k'o saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ le, moˍ kaꞈ fiˆ cuˇ daweh te leh kaˆ kaꞈ kaˆ te leh mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ ve le. Teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ, teˇ hkui k'o gawˬ ve, teˇ hkui k'o haw ve le. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyiˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ nga e ve naˉ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le moˍ fiˆ cuˇ daweh te leh le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ gawˬ leh kaˆ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ le 100 ve awˬ hk'aw lo 20% behˬ hoˆ taˍ ve maˇ awˬ ve lehˬ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา leh จังหวัดน่าน chi teˇ taw hpawˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, sawˉ le 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ law. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw kaꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Maˇ ve yoˬ le 40% gaˬ laˇ k'o le saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Yoˬ le hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ laˬ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ le. Kaˆ ve awˬ shaˉ chaw 5 taˍ leh 12 องศา hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le 22 nyi taˍ leh 24 nyi le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ k'ai ve naˉ saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ. อุณหภูมิ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ chaw hpawˇ bvuhꞈ la mawˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve ha pa lehˉ maˇ mawˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ naˆ leh le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ceˇ le. Le laiˉ kaꞈ law k'o, mvuhˇ naˆ laˇ k'o ha pa lehˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ mvuhˇ naw ma kehˬ kuiˬ awˬ ti law k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ha pa hkui ba daꞈ jaˇ le. Ha pa lehˉ kaꞈ g'awˇ ehˉ te leh daꞈ jaˇ le. Ca nyi a nyi le a meuꞈ teˇ hkui maˇ heˆ dawˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ toˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ a ciˉ gawˬ le. Mvuhˇ shawˉ k'o a ciˉ gawˬ lehˬ te ve aˬ miˉ aˉ kaꞈ aˉ boˆ maˇ kawˬ suhˍ law le taˇ keu taˇ keu kaꞈ a ciˉ gawˬ leh gawˬ la dawˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ htiˇ awˬ lawn le. 5 naˍ riˍ 6 naˍ riˍ gaˬ law. Hk'e k'o chi teˇ hkui hoiˍ hkawnˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ le sawˉ 19 nyi law le sawˉ pawˍ k'o le. 19 nyi hk'e te leh chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh awˬ hk'e sawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh le, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ naˉ saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve le, awˬ to htaꞈ g'a shaˉ ve le leuˉ leh kaꞈ nyi ma kaꞈ le, sha sha te chehˇ le chaw yaˇ chaw dawˇ maˇ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ kaꞈ naˬ k'ai la ve ceˇ. Yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ leh le uˉ nawꞈ nehˆ kanˉ te a laˇ law k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ dawˇ jaˇ law k'o hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e taw taˇ dawˇ le. Hk'e k'o a sheh kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ mawˬ, Hk'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ a ciˉ k'oˆ a laˇ, teˇ haˉ teˇ haˉ lawˬ na ve k'oˆ leh le. Eˬ le, oˇ ve kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te loˍ la leh le, hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh na chehˇ law tehꞈ awˬ g'aˇ g'a ve naˉ le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ kanˉ te chehˇ ve sa taˇ piˇ laˇ ve le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te leh hk'e g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve 6397 g'aˇ tehꞈ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le, a naˍ chi awˬ hk'e. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve chaw 165 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ leuˉ law k'o hk'e hk'aˆ hk'aw suh loꞈ-e leh le, ngaˬ hui hk'aˆ awˬ paˇ awˬ hkui naˉ neˬ oˇ chehˇ kuiˬ awˬ teˇ kaˬ le le loꞈ-e leh ca tehˆ piˇ ve le yoˬ. Teˇ nyi k'o teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'a leh ca tehˆ piˇ chehˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ tehˆ g'a ve tiˉ yoˬ ceˇ le. Hk'aˆ hk'aw suh le. Hk'e k'o สลัมชุมชน oˇ hk'e ve naˉ, oˇ hk'e k'o loꞈ-e leh awˬ hk'e ca tehˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le, caˇ laˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi hk'aoꞈ tehˆ ve ceˇ naˉ Laˇ hu yaˇ hk'aˆ laˇ maˇ hk'aˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi kehˉ nawˬ hpawˇ ve kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ lawˬ le, nawˬ kaꞈ laiˉ hk'aˆ tehˆ g'a lawˬ le. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ hk'awꞈ caˇ ve chi teˇ hkui kaꞈ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi shawˉ te leh hpaꞈ nyi naˍ peu-eˬ ve naˍ k'oˆ laˇ mawˬ le, ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo chi a ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ law k'o, awˬ pa ve geh g'a k'oꞈ-e ve naˉ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ g'a k'oꞈ-e leh hk'e, awˬ pa ve g'a k'awꞈ taˍ ve iˉ kaˆ g'a k'awꞈ tsuhˇ piˇ htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e, dawˇ hk'aˇ awˬ daꞈ jaˇ naˉ le hk'e kaꞈ k'oꞈ-e ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ hk'a leh maˇ tehˆ nyi pa taw leh hk'e, a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e le, meuˇ hk'aw chaw a maˇ fuiˍ le, hk'aw k'oˆ chaw a maˇ fuiˍ, a naˍ chi a saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ehˉ kaꞈ maˇ fuiˍ le, a htoꞈ ma kaꞈ maˇ fuiˍ le yoˬ. Yawˇ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ leh hk'e k'o, a naˍ chi maˇ shiˍ puiˉ law ne hk'e k'o, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le meuˇ hk'aw kanˉ te caˇ leh awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ k'oꞈ-e htaꞈ pa taw pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o a teˇ hkui lai le ca teˇ hkui k'oˆ cawˇ law le chi maˇ k'oˆ peuˬ leh, nawˬ g'a na hkawˇ maˇ caweh ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le, yaꞈ nyi k'awꞈ gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e, 6637 g'aˇ. Oˇ, gu na-e hpawˇ a ciˉ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn le chi teˇ nyi ha pa awˬ hk'aw lo chi yaꞈ nyi yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi awˬ hk'e 233378111 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ 18 g'aˇ, 18 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ le ha nyi hk'awꞈ htaˇ suhˍ nyi hk'awꞈ ve kaꞈ te teˇ hkui hk'a gaˬ ve awˬ hk'e 21956 g'aˇ gaˬ law ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 109 hpaˆ gaˬ law le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw chi hk'awꞈ paˇ ve heˆ neˬ saˍ ca hkaˇ bon yoˬ yoˬ. Chaw suh ve le chi hk'awꞈ hpawˇ ha pa suhˉ, ha pa suhˉ teˇ nyi a taˍ leh chi teˇ hkui gaˬ la ve awˬ ceh shawˍ law k'o hk'e 258 g'aˇ gaˬ law le chi hk'e. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ chi hk'awꞈ chaw teˇ ha pa awˬ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ nyi 18 nyi teˇ heꞈ ve le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e tcuh hk'awꞈ hpawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve tcuh hk'awꞈ hpawˇ ve ceh k'o, tcuh hk'awꞈ hpawˇ ve ceh tiˉ mehˍ le hk'a peu-eˬ ve naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve chi hiˉ meunˍ le, 1952 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le chaw chaw naˬ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o chaw k'awꞈ nyi saˍ le. Hk'a peu-eˬ ve maˇ nyi k'ai heꞈ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ yawˇ hui k'oˆ leh law na ve ceˇ, a ma te le k'oˆ k'o le, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ shiˍ gaˇ ve ceˇ. Laˇ hu yaˇ chaw meh haw shawˉ awˬ kaꞈ chehˇ, la pa awˬ kaꞈ chehˇ le, la hpu awˬ kaꞈ chehˇ a ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ nyi haꞈ le saˍ ca hkaˇ bon le. จังหวัด naˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ yaꞈ nyi 39 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le พะเยา hpawˇ 16 g'aˇ, จังหวัดแพร่ ngaˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 17 g'aˇ ceˇ mehˍ le. La pa 33 g'aˇ, La hpu suhˍ g'aˇ ceˇ le. อุตรดิตถ์ hiˉ g'aˇ, กำแพง จังหวัดตาก hpawˇ 24 g'aˇ leh awˬ hk'e กำแพงเพชร 12 g'aˇ cawˬ ve law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o chaw paˉ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, ATK toꞈ a ve leh chaw paˉ awˬ naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ le shaˍ ca hk'a ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ hehˉ hpawˇ ve caˇ lanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ceˇ hehˉ chi yaꞈ nyi chaw naꞈ awˬ suhˉ 39 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve laˇ. Naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve chi hk'e caˇ lanˇ 37 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ k'o 39 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ hk'oˆ tehˆ ve oˇ ve le, ATK te leh hk'e tehˆ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo 152 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ leh taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e k'o, ATK hpawˇ chi 155 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A naˍ hkuˇ viꞈ mawˬ ve naˉ le tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ceˇ hehˉ hpawˇ naˆ tsuhˇ yawˬ oˇ mvuhˇ tawˍ tawˍ a paˇ shaˍ ca hk'a bon, naˆ tsuhˇ yawˬ 39 g'aˇ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ tcuhˉ pawˆ daꞈ maˍ piˇ heˆ le. Oˇ hk'e le ngaˬ hui ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo chi hk'a peu-eˬ ve le. Yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 39 g'aˇ hk'e k'o caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve 592 g'aˇ gaˬ law. Chi chi hk'awꞈ hpawˇ ve mehˍ le, chi hk'awꞈ hpawˇ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw naꞈ awˬ suhˉ le gu na-e ve teˇ hpaˍ naˉ 34 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 413 g'aˇ chi naˆ tsuhˇ yawˬ leh gu haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o ATK hpawˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e gu na-e ve chi awˬ hk'e 74 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te naˆ tsuhˇ yehˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ yawˇ hk'aw leh awˬ hk'e maˇ heˆ leh yawˇ chu chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ piˇ leh chehˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 253 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceˇ hehˉ ve le, chaw suh maˇ cawˬ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'aˇ ceh tiˉ heˆ ve le caˇ lanˇ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le, yaꞈ nyi le 39 g'aˇ ve chi le naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve naˉ, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ a chaw mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ law mehˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o ceˇ hehˉ ve awˬ hk'aw lo ve, ceˇ hehˉ ve awˬ hk'aw lo chi 17 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh อำเภอแม่สาย chi 10 g'aˇ, อำเภอเวียงชัย shehˆ g'aˇ, mehˇ caˇ awˬ teˇ g'aˇ, ceˇ sehˉ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve yawˇ hui a hpuiˇ hpaˇ awˬ chehˇ ve ceˇ le. A hpuiˇ hpaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ laiˉ hk'aˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ maˇ suhˍ sheˍ ve hk'e k'o, mvuhˇ kaꞈ lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A hpuiˇ hpaˇ awˬ kaꞈ le hk'e k'o awˬ tiˉ chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ a laˇ leh le. Hk'e k'o อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. อำเภอ ceˇ sehˉ kaꞈ, อำเภอ ceˇ hkawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te leh mehˇ faˉ lo nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la taˍ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ naˉ le chaw. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ peuˬ aˉ k'o ceˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ la le loꞈ meh hkiˉ tcuh veu laˇ leh, ceˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve dawˇ a ve naˉ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le dawˇ a ve chaw, oˇ hk'e le maˇ k'ai law ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ yawˇ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aiˬ k'ai le shaˍ ca hk'a bon nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ le. A ciˉ yawˇ la ve law le teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ caˇ laˇ 130 g'aˇ ceˇ, 35 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve naˉ a ciˉ yawˇ la ve. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ k'o 32,613 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o chi ve 135 g'aˇ hk'e k'o hk'e chaw na gu na-e g'a ve yaꞈ nyi chi hk'e 179 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o gu na-e hpawˇ chiˉ maˇ la ve naˉ, chi hk'e te laˇ k'o daꞈ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 2020 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 2020 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ le, nawˉ ve awˬ moˍ chaw 1712 g'aˇ, suhˉ ve awˬ moˍ chaw nyiˇ ha leh awˬ hk'e 83 g'aˇ le. Hk'e k'o nyiˇ ve chaw 25 g'aˇ cawˬ ve caˇ laˇ suh ve maˇ cawˬ law le yaꞈ nyi. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ maˇ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ โควิด hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le chaw maˇ naˍ jaˇ leh chaw suh ve teˇ hpaˍ yawˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi sheˍ le yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ taˍ ve, yaꞈ nyi chaw le 5331 g'aˇ tehˆ piˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh 5000 g'aˇ hpaˆ tehˆ piˇ ve chaw le a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve le 526 g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'oˆ a laˇ k'o kaꞈ i jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ le chaw kaꞈ 500 g'aˇ cawˇ kaꞈ kaꞈ 100 hpaˆ law k'o 600, 700 g'aˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ ne le. Oˇ hk'e gaˬ te ve naˉ le. ATK 5000 tehˆ ve chi awˬ hk'aw lo le 10% hk'e cawˬ ve le chaw naˬ tehˆ g'a ve naˉ. Tehˆ g'a ve le hk'e k'o, hk'e te leh awˬ hk'e a sheh ngaˬ hui nawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˬ meuˇ naꞈ hpawˇ naˉ co kehˉ nawˬ K'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ nyi leh laiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ce le, nawˬ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o laiˉ hk'aˆ, hk'aˆ ehˉ yawˇ kehˉ nawˬ k'oˆ ve chi hk'e hk'aˆ yehˉ laiˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpawˇ ve a nawˬ hk'aw hk'oˆ teˇ taw chi kehˉ nawˬ k'oˆ leh hk'e nawˬ kaꞈ ve chaw yawˇ hk'aˆ yehˉ laiˉ hk'aˆ k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o laiˉ hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a lawˬ ce le. Hk'e k'o a shawˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ lawˬ. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ k'oˆ laˇ meh a ma te ca cawˇ la law, chi hk'e kaꞈ ca laˬ law k'oˆ k'ai k'oˆ la leh naˬ hk'e geh awˬ laˬ law k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui jehˇ awˬ laˬ awˬ lawn k'o hk'e shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ maˇ heˆ law k'o hk'e, a naˬ chi awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ law k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ kaꞈ g'a juˇ ve pa taw le. Hk'e laˇ k'o tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le te ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ haˍ ve chi awˬ nawˬ a naˬ cawˬ a naˬ g'a awˬ k'oˆ laˇ law k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ kaˇ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve a ma te le k'o, shu paˇ maˇ g'a k'ai le. Laˇ huˍ nyiˉ k'o shu paˇ kaꞈ maˇ g'a hkeuꞈ ve k'o naˉ ne, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ ceh g'a chehˇ ve hk'e k'o hk'e, vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ e ca vuiˬ caˇ e kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ le, shu taˇ laˬ k'oˆ ve a pa taw hk'e k'o hk'e, chi teˇ maˬ yoˬ le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'e k'o hk'e, chi ma maˇ hpehꞈ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh awˬ hk'e, uˉ nawˬ nehˆ peꞈ hk'oˆ lawˬ lawˬ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Chi ma taˇ dawˇ. A naˬ โควิด chi maˇ gu g'a ve maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, tcuhˍ yehˇ naˬ k'o tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ, uˉ k'oˍ naˬ k'o uˉ k'oˍ naˆ tsuhˇ ceh dawˬ leh na e ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ pfuhˇ ma le ngaˬ hui awˬ to hk'aw shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ le, 10 nyi hpaˆ hk'e le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ ve naˉ le, shu geh awˬ maˇ g'a pehˉ chehˇ le awˬ lawn k'o, awˬ pfuhˇ ma chi maˇ suh sheˍ law k'o shu aꞈ pehˉ piˇ g'a ve chi teˇ maˬ le. Hpehꞈ haˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ โควิด hpehꞈ ve law k'o kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ve law k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh chehˇ ve le. Hk'e a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e gu piˇ ngaˬ dawˇ k'o, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ k'ai htaˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ a leh naˬ maˇ shiˍ k'oˆ ma, tcuhˍ yehˇ naˬ laˇ ve uˉ k'oˍ kaꞈ naˬ laˇ ve k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e na oˬ k'o naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui oˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ kaꞈ hk'e ve yoˬ le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi ceh naˬ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi htaˇ chi awˬ hk'e oˉ k'oˍ kaꞈ ciˉ ciˉ naˬ, tcuhˍ yehˇ naˬ hk'awꞈ hk'aw naˬ le oˇ hk'e te leh, teˇ k'ai teˇ laˬ k'o yawˇ oˇ ve naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ngaˬ k'o oˇ ve kaꞈ maˇ g'a dawˬ a k'oˆ ve, oˉ k'oˍ naˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a dawˬ a le. Oˇ hk'e ceh te naˬ ve le. สายพันธุ์เดลต้า kaꞈ naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ a k'o hk'e taw maˇ naˬ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ maˇ ve 100 เปอร์เซ็นต์ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ e yoˬ hehˉ ceˇ. สายพันธุ์โอมิครอน chi le. Hk'e k'o สายพันธุ์โอมิครอน chi kaꞈ le สายพันธุ์เดลต้า ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ htaꞈ k'awꞈ pehˬ k'ai a ve, pehˬ k'ai a ve htaꞈ pa taw le naˬ ve hehˇ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ naˬ jaˇ naˉ shaˍ chi hk'a beuꞈ le awˬ g'aˇ maˇ g'a oˬ naˉ le maˇ hehˇ oˬ naˉ le. A naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh le naˆ tsuhˇ วัคซีน le shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le a naˬ โควิด โอมิครอน chi ve htaꞈ htaˍ ve awˬ g'aˇ hehˇ ve law ceˇ. Leh hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a, laiˉ g'aˇ law k'o teˇ g'uꞈ teˇ juˆ shiˍ law ma le. Maˇ g'a heꞈ nyiˇ g'uꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui shu awˬ yanˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ le juˆ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ haˉ ca juˆ e le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ kaꞈ leuˆ juˆ g'a law k'oˆ ma le hk'e k'o awˬ hk'e teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ leuˆ g'a law, teˇ caˇ vaꞈ vaꞈ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca k'awꞈ juˆ e te ve Moderna piˇ chehˇ law le cuˇ a, oˇ ve โรงพยาบาลสวนดอก ve le shaˍ chi hk'a beuꞈ g'awˇ i hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ g'a k'ai mehˍ yawˇ hiˉ naˍ liꞈ te leh 11 naˍ liꞈ ceh teˇ juˆ ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ awˬ taˍ leh le 21 nyi hk'a gaˬ ceh ceˇ. Hk'e k'o coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Pfizer leuˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ, Moderna leuˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ, yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ leh shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ceh juˆ ve law mehˍ. Nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca juˆ e ve maˇ haꞈ heꞈ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ maˇ juˆ jaw heꞈ ve awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ leh shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca booster ve teˇ hpaˍ ceh teˇ haꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh teˇ maˬ le yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Aˬhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na chehˇ ceˇ le yawˇ kaꞈ mehˍ shehˉ awˬ chehˇ leh hk'e k'o yawˇ na laˇ ve awˬ hk'e, saˍ laˍ nawˬ k'oˆ laˇ ve วัคซีน shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca k'awꞈ juˆ e ve chi awˬ hk'e hk'aˬ mo g'a law ve le hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˆ e ve k'o teˇ haˉ teˇ haˉ k'oˆ chehˇ gaˬ le. Hk'e te teˇ pawˆ oˇ ve ngaˬ hk'awˇ mo le ngaˬ Facebook hpawˇ lo keu taˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o Sinovac leh Sinopharm juˆ a ve nyiˇ g'uꞈ juˆ leh awˬ hk'e shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca k'awꞈ juˆ e gaˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e aˬ laˬ hk'e teˇ ha pa le. Maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ suhˉ hk'e ceh kaꞈ ca juˆ e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve i kaꞈ teˇ ha pa hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ le maˇ heˆ leh awˬ suhˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hk'e ve law le. Hk'e te leh nawˬ oˇ ve Sinovac juˆ leh awˬ hk'e Astra juˆ a ve law k'o awˬ hk'e shehˆ ha pa. Hk'e k'o chi ve nga nga le nawˬ hui Hk'e ma ma kaꞈ shawˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ le, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ 11 ha pa g'uˇ suhˍ juˇ a ve chaw hk'a peu-eˬ le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ 11 ha pa g'uˇ suhˍ juˇ a ve chaw shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ yaˇ gaˬ ve ceˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e te leh chi teˇ hkui law k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ ve kanˉ te chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ juˇ chehˇ awˬ le shaˍ ca hkaˇ bon. Chi htaꞈ pa taw le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ 11 ha pa g'uˇ suhˍ juˇ a ve naˆ tsuhˇ hk'aˬ teˇ yaꞈ maˇ k'oˆ, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ juˇ la k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn k'o, 11 ha pa 12 maˇ gaˬ heˍ ne oˇ hk'e k'o, 11 ha pa g'uˇ suhˍ juˇ a ve law k'o haˆ boˆ steuˆ la k'oˆ chehˇ ve le. Shehˆ ha pa maˇ gaˬ sheˍ ve a. Oˇ hk'e k'oˆ ve 11 ha pa g'uˇ suhˍ le. K'o hk'e k'o 11 ha pa g'uˇ suhˍ hk'e k'o oˇ ve htaꞈ g'a nyi ve naˉ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Nawˬ yawˇ k'oˆ ve yoˬ, oˇ ve cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ extra teˇ g'uiˬ law k'o yawˇ awˇ ha pa g'a law ve extra leh extra k'o le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ oˇ awˬ juˇ a ve 11 ha pa g'uˇ suhˍ yawˇ hui ngaˇ ha pa juˇ a hkawꞈ ha pa juˇ a naˍ maˇ suhˍ la g'uˇ suhˍ ve k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve a. Maˇ heˆ, nawˬ oˇ hk'e k'oˆ piˇ k'o teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o 11 ha pa k'oˆ leh, 10 ha pa juˇ a law, 10 ha pa chaw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ca juˇ a law k'o maˇ gaˬ sheˍ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ chi naˆ tsuhˇ vaˇ si hpehꞈ nyiˇ maˍ ve juˇ a ve oˇ hk'e k'oˆ a ve le. Peuˬ laˇ ve 11 ha pa g'uˇ suhˍ juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ boˆ steuˆ la k'oˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma Omicron chi kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le neˇ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve chi awˬ g'aˇ yawˇ k'ai ve ceˇ. Nyiˇ g'oꞈ ceh tiˉ maˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ a ve chaw le naˆ tsuhˇ yehˬ kanˉ te chehˇ ve law k'o kaꞈ yawˇ shehˆ suhˉ leh awˇ suhˉ ceh teˇ hkanˍ ve awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ piˇ-oˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e te juˆ piˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi kaꞈ yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ yanˇ hpanˍ k'ai laˇ k'o le yawˇ hk'aˇ yawˇ pehˆ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ nyiˇ g'oꞈ ceh tiˉ law k'o kaꞈ le, a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron chi ve htaꞈ le maˇ g'a daꞈ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh nyiˇ g'oꞈ juˇ a leh le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ a law k'o lehˬ le, a naˍ hk'oˆ ve Omicron chi ve htaꞈ le htaꞈ daꞈ tuˬ ve tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'oꞈ ceh tiˉ juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ juˇ e mehˍ le nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le peuˬ a leh shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ juˆ yaˇ gaˬ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ Sinovac juˇ a ve awˬ lawˉ teˇ moˍ juˇ a ve law k'o kaꞈ le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ gaˬ la yoˬ naˉ awˬ lawn k'o ngaˇ hkawꞈ ha pa htaˇ juˇ a ve le hk'e k'o, teˇ kuiˬ gaˬ-oˬ ve naˉ le awˬ hk'awꞈ peuˬ la-oˬ ve naˉ teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ ve naˉ le oˇ hk'e k'ai-oˬ ve naˉ hk'e k'o, Sinovac leh Sinopharm chaw teˇ ha pa ceh tiˉ law tuˬ loˍ le juˇ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ. Hk'e k'o AstraZeneca mehˍ law k'o AstraZeneca kaꞈ yawˇ oˇ ve chaw a ciˉ g'a law mvuh law le yawˇ nyiˇ g'oꞈ juˇ a ve teˇ moˍ naˉ nyi le. Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ vaˇ si chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve naˉ le naˆ tsuhˇ maˇ juˆ k'o le, a naˍ hk'oˆ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ cawˇ e ve law k'o le naˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve naˍ jaˇ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, oˇ chaw suh ve chaw maˇ ve chaw naˆ tsuhˇ maˇ juˆ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, teˇ g'oꞈ juˇ a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chi awˬ yaꞈ nyi juˇ a leh shawˉ teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ g'aˇ taˆ la maˇ heˆ law le hk'e k'o g'a law sheˍ ve naˉ. Yawˇ ve kaꞈ teˇ chi awˇ nyi ceˇ awˬ g'aˇ taˆ la ve le hk'a dehꞈ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o yawˇ oˇ ve awˬ pfuhˇ maˬ htaꞈ maˇ g'a ve le hk'e k'o chi teˇ hkui, oˇ ngaˬ k'oˆ ve, chaw suh ve teˇ moˍ chi oˇ ve nyi nyi leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ juˆ le nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o a naˍ, yawˇ awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ maˇ ve chaw naˉ, ความดัน เบาหวาน le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e หัวใจ leh awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve le uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ chaw teˇ hpaˍ oˇ ve teˇ moˍ naˉ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ-oˬ le mvuhˇ tawˍ tawˍ leh le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ ha pa leh maˇ g'a mawˬ a naˍ maˇ suhˍ le hk'e yaꞈ puiˉ haˉ chaw le microphone moon k'oˆ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la mvuhˇ nyi loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ naˍ liꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le taˍ mawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ kaꞈ nyi a nyi le g'awˇ e te leh chi hk'e k'ai ve yoˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'a dehꞈ awˬ hk'aw a maˇ naˍ mawˬ hk'e le k'ai k'oˆ ma ngaˬ nyi a le yaꞈ puiˉ haˉ le chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a laˬ hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ la ve teˇ ceuˬ cawˬ ve a le nyiˇ ceuˬ cawˬ law. Teˇ ceuˬ chi miˇ hteˆ maˇ maˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ le. Chi teˇ maˬ yoˬ le. Caˇ hpfuhˇ hk'aˆ leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o maˇ hkui daꞈ-o le. Teˇ paˉ teˇ paˉ heh teˇ paˉ lawˬ baˆ e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o g'a ve hpawˇ maˇ maˇ leh g'a vuiˬ caˇ ve maˇ laˇ k'o le tawˇ pa te awˬ teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ shehˆ ha baꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo 250 baꞈ. Teˇ kiˉ lo vuiˬ caˇ k'o ngaˇ chi baˬ le, awˬ naˍ maˇ k'awꞈ keu a k'o maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh le, jeˬ cheˆ taˇ peuˬ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve chi htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ hk'a peu-eˬ 1470 laˬ baꞈ hk'e งบประมาณ te a ve โครงการพาณิชย์ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le โครงการพาณิชย์ le, chi le yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve, chi teˇ hkui le โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu kaꞈ 1470 laˬ อนุมัติ peuˬ a ceˇ. Yehˇ yehˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh hpu diˍ tehˉ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ lawn nyi-a ve teˇ yoˬ le, hk'aˬ maw cha heꞈ naˍ le. Caˇ tuˬ pawˇ pawˇ lehˬ ve le, vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve 150 k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ naˍ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ, พาณิชย์ ve vaꞈ shaˍ k'oˆ naˉ, teˇ kiˉ lo ve 150 hawˉ-a ve laiˉ caˇ vaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga piˇ k'ai chehˇ awˬ lawn. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'aˬ pawˆ naˍ awˬ tehˬ tehˬ naˍ maˇ suhˍ le, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o vaꞈ hu-a peh jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, vaꞈ kaꞈ hawˉ maˇ g'a kaꞈ k'oˆ-a mawˬ hk'e teˇ kiˉ lo ve 60 baˬ hawˉ ve ceˇ, yawˇ hk'e k'oˆ hpoˆ daꞈ ve le chaw. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ ความชัดเจน le, tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'aˬ chi teˇ g'uiˬ chi kaꞈ nyi chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui awˬ g'a vuiˬ caˇ hk'aˆ jaˇ law, teˇ kiˉ lo 200 hpaˆ. 200 hpaˆ le a lo. Yawˇ k'oˆ ve yawˇ vaꞈ shaˍ chi ma hu-a kaꞈ chi hk'e te laˇ ve, yawˇ vaꞈ shaˍ kaꞈ hawˉ tawˆ maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ-a ve le, hk'e hk'aˬ teˇ maˬ na tuˬ maˇ shiˍ ve naˉ. Yaꞈ nyi ve sa taˇ hk'aˬ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ sa taˇ chi kaꞈ awˬ tehˬ kaꞈ peh k'o le. Le awˬ tehˬ kaꞈ peh k'o, awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ peh k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ le k'awꞈ tawˆ la ve maˇ ve le hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'a leuˆ haꞈ yuˬ ve naˉ, sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve law k'o le. Hk'e te leh ca chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ yehˬ chi teˇ hkui hk'aˬ tawˆ la ve neˇ hk'a lehˬ maˇ nyi nyi te leh, awˬ chehˇ tawˆ piˇ-a k'o, teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve k'awꞈ caweh k'o le. Hk'e k'o nyi haˉ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, คณะรัฐมนตรี kaꞈ le teˇ pawˆ aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า k'oˆ law รถไฟฟ้า htaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ te aˉ leh Laˇ mvuhˇmiˬ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'ai tuˬ ve, chi kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ jeˬ daꞈ k'oˆ chehˇ law le, ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ loꞈ-e leh k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, ngaˬ hui le Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o taˇ kaˍ hpawˇ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ mawˇ soˍ tawˆ mawˇ hawˉ tawˆ ve teˇ hpaˍ shaˍ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi g'oˇ caˇ miˬ g'oˇ caˇ oˍ laˇ, g'oˇ caˇ oˍ te-a ve le, กะหล่ำ k'oˆ ve, g'oˇ caˇ oˍ k'oˆ ve yoˬ laˇ. Le, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon, a lo g'oˇ caˇ oˍ tawˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ ceˇ. Pawˇ jaˇ-e laˇ ve ceˇ, teˇ kiˉ lo teˇ baˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le, heh hk'aw a shu ca tawˆ caˇ ga la gaˇ k'o tawˆ caˇ la-o kaꞈ k'o, g'oˇ caˇ oˍ maˇ heˆ law. Maˇ k'oˆ le, hpaˍ kaꞈ hk'aoˍ le, hpaˍ kaꞈ hk'aoˍ, g'oˇ caˇ hpu ma k'oˆ ve, g'oˇ hpu ma laˇ, g'oˇ caˇ hpu ma, g'oˇ caˇ hpu ma, g'oˇ hpu ma kaꞈ maˇ heˆ le. Eˬ le, oˇ hk'e k'ai law ceˇ, a ma te le hk'e k'ai le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve a. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve g'oˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ yuˬ loꞈ la maˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te-a ve chi le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ loꞈ la biˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te-a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hawˉ tawˆ-e maˇ g'a-oˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ kaˇ awˬ kaˇ lonˉ g'awˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ law le, teˇ kiˉ lo ve teˇ baˬ g'a ve chaw g'a hpfuhˇ maˇ cawˬ k'o naˉ. Vaꞈ caˍ vaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ cuˬ te k'o le. Hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, mehˇ cehˬ hpawˇ k'oˆ law le, shaˍ chi hk'a bvuhꞈ kaꞈ sheˍ mehˇ cehˬ hpawˇ le. G'a hpfuhˇ tawˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ lawꞈ k'o naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ g'aˇ shaˍ hpfuhˇ nyiˇ a laˇ awˬ lawn shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Teˇ kiˉ lo ve a 60 te leh 65 baˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˇ k'oˆ law mehˍ le teˇ hkui le. Chi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ chi taˇ kaꞈ te hpawˇ ve chaw maˇ g'a k'o teˇ moˍ hk'aˬ hk'e taˆ gaˇ yaꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'o, g'aˇ shaˍ hawˇ mawˇ kaꞈ yawˇ tiˉ tiˉ k'oˆ ve chi paw liꞈ mawˇ tiˉ tiˉ ve. Hk'e k'o g'aˇ shaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ awˬ hpfuhˇ yaꞈ kaꞈ paw liꞈ mawˇ tiˉ tiˉ chi pa taw leh awˬ hk'e oˇ chaw baˇ hu a ve teˇ moˍ k'o mawˇ hawˇ tawˆ maˇ g'a ve. Oˇ hk'e k'ai le a lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ g'aˇ tawꞈ laꞈ k'oˆ leh pfuhˍ tehˉ k'o ca vuiˬ caˇ ve yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ shehˆ maˍ ceh caˆ k'oˆ piˇ ve le. Hk'a lehˬ naˉ, hk'a lehˬ naˉ le, hu a leh hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ve le teˇ g'aˇ shehˆ maˍ caˇ, nawˬ kaꞈ shehˆ maˍ caˇ bawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ awˇ maˍ caˇ gaˇ ve shehˆ maˍ teˇ g'aˇ caˇ ve le ngaˬ chaw mawˇ leh. Yaˇ kaꞈ g'a pehˬ keu piˇ ve le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ peh yehˇ maˇ peh caˇ k'o le, g'a hpfuhˇ maˇ taˆ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ le. Ngaˬ awˬ viˉ nyi ceh ca k'awꞈ yuˬ caˇ nawˉ hkiˉ tawˆ e htaˇ le, a suhˉ htaˇ g'aˇ dawˇ ve, maˇ lehˬ maˇ cawˬ hehˉ. G'aˇ dawˇ feu laˇ te leh maˇ moˍ chi le ngaˬ. Ngaˬ viˉ ma, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงพาณิชย์ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˇ chehˇ law shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Iˉ shiˍ g'uiˬ le, naˉ aꞈ lo chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ k'awꞈ taˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te a te naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ oˇ awˬ lo taˇ ehˉ hk'awꞈ mawˇ ca nyi nyi ve shaˍ ca hk'e bon, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ le naˉ ma pa peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui vuiˬ caˇ jaw ve 45 baꞈ, 42 baꞈ ceh le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui meh 58 baꞈ 68, 90 kaꞈ gaˬ law k'oˆ ve shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ. Oˬ le, dawˇ maˇ tawˆ vaꞈ shaˍ chu kaꞈ vaꞈ shaˍ k'awꞈ hk'aˇ le. A ma yuˬ hu caˇ tuˬ le. A suhˉ hk'awꞈ caˇ htaˇ vaꞈ shaˍ chu maˇ hu kuiˬ leh k'oˆ yehˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ vuiˬ caˇ ve yawˇ jehˬ. Ngaˬ teˇ yehˬ teˇ k'o le hk'awꞈ caˇ htaˇ vaꞈ shaˍ vuiˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ pehˇ caˇ leh le. Chi teˇ hkui kaꞈ g'a caˇ ceˇ. Hk'awꞈ htaˇ ve vaꞈ shaˍ le. Teˇ nyi teˇ peˆ teˇ peˆ caˇ le. G'uˇ caˇ k'o ngaˬ e g'uˇ caˇ miˬ k'awꞈ te a leh naˉ le hk'e k'o hk'e te caˇ ve naˉ le hk'e k'o, a suhˉ htaˇ hk'awꞈ htaˇ vaꞈ shaˍ shaˍ caˇ ve teˇ hkui g'a caˇ ceˇ shaˍ ca hk'a bon. Awˬ kaˍ liˇ k'o g'uˇ caˇ g'aw hpaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ caꞈ laˇ kaꞈ cuˇ cuˇ cawˬ k'o hk'e te caˇ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ g'uˇ caˇ miˬ te puiˉ jaˇ leh g'uˇ tcuh kaꞈ pehˇ jaˇ le. G'uˇ tcuh kaꞈ g'a leh awˬ le g'uˇ caˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o shaˍ ca hk'a bon nawˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'oˆ ve le. Eˬ le chi teˇ pawˆ shaˍ ca hk'a bon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ mehˍ le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hk'e awˬ viˉ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ k'oˆ laˇ law k'o, Covid hpehꞈ ve chi awˬ suh ve chi awˬ hk'e awˬ kaˍ nu hpehꞈ ve hk'e le ma ma lawˬ le. Hk'e k'o awˬ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui teˇ maˬ dawˇ haˍ ve le. Dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ hk'e suh ve chi a suhˉ teˇ suhˉ da la kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve โรคเครียด k'o naˉ neˬ le dawˇ maˇ jaˇ leh a shu yawˇ awˬ to luˬ ve sheˆ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te suh ve naˉ. Chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi hk'e le ve chaw a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve le oˇ hk'e le ve maˇ law k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ suhˍ taˍ tuˬ naˉ neˬ le suhˍ taˍ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e te leh tehˆ maˍ laˇ ve naˉ, hk'aˬ hk'e te chi awˬ dawˇ maˇ ve le. Dawˇ maˇ ve leh awˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ dawˇ maˇ ve a naˍ k'oˆ ve naˉ. Dawˇ maˇ ve leh awˬ hk'e dawˇ maˇ ve a naˍ chi hk'aˬ hk'e peu daꞈ ve aꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve le. Dawˇ maˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o awˬ hk'e, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ce le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a. Hk'e k'o awˬ hk'e dawˇ maˇ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e yuˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ kaꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Yuˇ hkanˍ ve hpawˇ i k'ai ve naˉ. Hk'e te leh a, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e caˇ ve dawˬ ve kaꞈ piˍ pa k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e leuˇ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ve pa haˉ cawˬ ve le. Maˇ tawˇ g'a puiˉ ve naˉ, maˇ tawˇ g'a puiˉ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ beuꞈ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e beuꞈ kaꞈ beuꞈ nga jaˇ ve, beuꞈ kaꞈ beuꞈ nga ve le. Nawˬ hk'e le yoˬ. Beuꞈ kaꞈ chi mehˍ maˇ te ngaˬ kaꞈ cawˇ jaˇ nyi puiˉ chi le. Nawˬ kaꞈ lo hkiˇ a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ leh te dawˇ kaꞈ hk'a lehˬ hteˇ maˇ te g'a ceˇ mehˍ. Maˇ te le k'o dawˇ ve maˇ zuhˬ le. Aˬ ma teˇ yaꞈ dawˇ kaꞈ teˇ yaꞈ te k'ai ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Tawˇ pa haˉ k'awꞈ chi ve te dawˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ k'ai laˇ k'o hk'e maˇ dawˇ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ leh awˬ hk'e le, dawˇ maˇ ve naˉ neˬ dawˇ maˇ ve chi hk'e k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hpaˍ k'ai maˇ g'a-oˬ. Haˍ jaˇ, mawˇ jaˇ, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la peu-eˬ ve ceˇ. Heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi aˬ ma dawˇ aˬ ma a naˍ naˉ, chi ve awˬ hk'e dawˇ maˇ ve a naˍ maˇ heˆ, dawˇ maˇ ve chaw. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e dawˇ maˇ ve a naˍ, chi a naˍ mehˍ le, dawˇ maˇ ve a naˍ. Dawˇ maˇ ve a shu teˇ hkui ngaˬ k'oˆ chehˇ mvuh ve dawˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ taˇ heꞈ k'o naˉ neˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui dawˇ maˇ ve a naˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e chi teˇ maˬ ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ ve aˬ htoꞈ ma te leh le, dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ ve mehˆ. a naˍ k'oˆ ve chaw a naˍ. K'oˆ yaꞈ dawˇ maˇ e leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve a naˍ. Hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o, shaˍ tiꞈ g'a te ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e awˬ heˆ taˇ heˆ chi hk'e tawˆ la laˇ k'o le. Teˇ maˬ, teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ gawˬ k'ai yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Nyi ma kaꞈ maˇ shaˍ shaiˍ. A ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma teˇ heuˆ e ve, nyi ma maˇ shaˍ shaiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ juˇ suh juˇ viˆ k'o naˉ ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'o oˇ hk'e te chehˇ laˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ hk'e te laˇ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hk'a lehˬ nyi ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ juˇ suh juˇ viˆ te leh awˬ hk'e teꞈ chehˇ kaꞈ dawˇ law maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ le yaꞈ kuiˬ hpawˇ teˇ nyi mawˬ ve ngaˬ meh maˇ daꞈ law ngaˬ meh cha jaˇ law k'oˆ leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ te taˍ ve oˇ hk'e k'ai ve le. Tawˇ pa law k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ e, ngaˬ pa e meh, ngaˬ pa ngaˬ e meh a ma te ngaˬ k'o maˇ haꞈ laˇ law, ngaˬ k'o maˇ cheuˬ leh hkawˇ chi hk'e oˇ hk'e ve naˉ le. Dawˇ i ve, dawˇ i ve nyi ma dawˇ i ve chi hk'e teˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, ponˬ k'ai maˇ g'a ve naˉ tawˇ pa law k'o, yaꞈ puiˉ chi nyi ma cehˇ maˇ sha k'oˆ laˇ k'o le, yawˇ dawˇ maˇ tawˇ tawˇ e k'ai ve naˉ, ponˬ k'ai maˇ g'a law law oˇ hk'e k'ai piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ awˬ to a kaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ nyi maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. A naˍ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ k'o le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi k'ai nyi laˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ huiˍ chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh huiˍ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e zuhꞈ hk'e jaˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e zuhꞈ ve tcuhˉ ceˇ ceh zuhꞈ ve, zuhꞈ meuˇ hk'a dehꞈ maˇ k'a ve naˉ. Teˇ g'aˇ hpaˍ k'o zuhꞈ hk'e jaˇ ve, zuhꞈ loˇ e ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ k'ai gawˬ e chehˇ leh hk'e shu awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ te ve le. Awˬ chawˇ maˇ te ve. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ maˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ kaꞈ maˇ caˇ ve naˉ, awˬ kaꞈ maˇ meuˍ ve hk'e k'ai ve. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ teh ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ le, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ teh ve aꞈ kaꞈ te maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ leh chi hk'e k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ k'aoˍ maˍ daꞈ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ, a ma te leh k'o oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ ve naˉ, awˬ chi teˇ hkui ngaˬ a naˍ chi teˇ maˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la awˬ lawn tawˆ la awˬ lawn k'oˆ leh le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui haˆ maˇ nyi piˇ maˇ gu piˇ law k'o le, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ maˬ chaw g'uˇ kaꞈ hpehꞈ la ve. Hk'e te leh maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ haˆ ca taw piˇ law k'o le, dawˇ maˇ ve a naˍ chi kaꞈ, naˆ yoˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ ca te piˇ leh, nyi ma sha tuˬ, yawˇ htaꞈ nyi ma sha tuˬ teˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a k'o, yawˇ kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la ve le. Chi hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ. Yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui cawˬ hk'awꞈ paˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ ha te caˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ law k'oˆ ma chaw yaˇ chi le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh law yaˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ suh lawˬ lawꞈ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ suh ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Chi ngaˬ hui hteˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi caˇ vaꞈ Laˇ hpu chaw ceˇ mehˍ le. Laˇ hpu chaw chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ chehˇ law k'o chi hk'e ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ ve le. Yaˇ ehˉ taˍ te leh chaw mawˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o meuˇ chiˉ neˇ ve kaꞈ chaw a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ ve chi maˇ ve law Laˇ hpu chi a ma te le k'oˆ k'o, caˇ vaꞈ Laˇ hpu chi เมืองอุตสาหกรรม k'oˆ ve ma le. Yawˇ oˇ ve อุตสาหกรรม te ve hpawˇ leh le. Le อุตสาหกรรม k'o โรงงาน le mawˇ teˇ g'uiˬ te tawˆ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve naˉ. Yawˇ awˬ shaˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ shaˉ teˇ g'uiˬ haw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chaw chi dawˇ maˇ ve ceˇ ma hk'e te la k'o le. Maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ awˬ piˍ shaˉ g'a nyi jaˇ kaꞈ dawˇ maˇ k'ai ve le. Hk'e k'o shaꞈ ca hk'a bon le teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui kaˬ la hk'awꞈ caˇ poˬ le. Laˇ huˍ nyiˉ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o caˇ oˬ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ hehˆ paˍ hk'awꞈ le. Hk'e te leh Laˇ huˍ hk'awꞈ kaꞈ ceˇ, cawˬ hk'awꞈ Laˇ huˍ hk'awꞈ chi a kawˉ viˆ htawˇ tu tu la htaˇ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ law le. Laˇ huˍ chi le Laˇ huˍ hk'awꞈ chi cawˬ hk'awꞈ paˇ chi teˇ ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ cawˇ e law le. Le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ hk'aw k'oꞈ e kaꞈ le a naˍ hk'a dehꞈ tehꞈ a ce le hk'aw mehˉ kaꞈ cuˇ g'awˬ laˇ ceˇ k'oˆ ma. E le, nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ ceˇ le, nawˬ maˇ bvuhꞈ laˇ le naˍ le hk'aw mehˉ cuˇ g'awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ bvuhꞈ le naˍ le, comment kaꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment k'awꞈ g'aw ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o, te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ keu laˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Iˉ sehˆ caˬ ngehˆ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh yawˇ piˇ cawˇ chaw le. Laˇ huˍ hkawˇ teˇ haˉ maˇ g'a naˉ k'o maˇ zuhꞈ e laˇ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ piˇ le, iˉ sehˆ caˬ ngehˆ meh ve ceˇ. Laˇ huˍ hkawˇ maˇ naˉ k'o maˇ zuhꞈ e laˇ ceˇ yawˇ piˇ. Yawˇ piˇ iˉ sehˆ caˬ ngehˆ meh meh ne, iˉ sehˆ caˬ ngehˆ k'oˆ ve ne, yawˇ piˇ awˬ chi meh a mehˆ law. Chi ne yawˇ k'oˆ ve iˉ sehˆ caˬ ngehˆ k'oˆ laˇ ve le yawˇ piˇ le. Yawˇ piˇ iˉ sehˆ caˬ ngehˆ meh k'oˆ le, iˉ sehˆ caˬ ngehˆ tawˇ chi hk'e bvuhꞈ keu a law k'oˆ le. Maˇ heˆ yawˇ chaw hawˉ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi ne chi iˉ sehˆ caˬ ngehˆ k'oˆ laˇ ve a. Chaw naˇ ve yawˇ meh yoˬ, chaw hawˉ kaꞈ iˉ sehˆ caˬ ngehˆ k'oˆ a laˇ ve. Yawˇ piˇ awˬ meh maˇ heˆ naˍ, yawˇ awˬ meh awˬ chaw yawˇ awˬ meh naˍ. Ngaˬ hui maˇ g'awˬ daꞈ maˇ peuˬ, g'awˬ daꞈ maˇ peuˬ-o le. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ le bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ le a ciˉ k'oˆ a laˇ le. Nawˬ piˇ awˬ meh laˇ maˇ heˆ leh nawˬ awˬ meh laˇ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ g'awˬ daꞈ maˇ g'a-o le. Eˬ le, hk'e k'o na k'awꞈ g'aw k'ai shaˍ le, na hpuiˇ caꞈ tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Dawˇ maˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve le le. นายแซงแสงตุ้ย k'oˆ leh a nawˬ-e ceˇ le, g'aw chehˇ awˬ ve mehˍ le. สบายดีไหมครับ ceˇ. สบายดีไหมคะ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. สบายดีครับ Chehˇ shaˍ ceˇ le yawˇ le. คนห้วยไคร้ใหม่ก็ฟังอยู่ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na hpawˇ k'oˆ leh le yoˬ mehˍ, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ maˇ laˇ ve laˇ le. Le, นารีพอใจ ceˇ haˉ chehˇ a leh, teˇ haˉ teˇ nyi le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi ma Htiˇ da raˇ paw saˍ kaꞈ สวัสดีค่ะ zaꞈ leh na chehˇ ve, maˇ g'a naˉ k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ceˇ. Le, ชลบุรี สัตหีบ hpawˇ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'aˆ peuˬ-e ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Mawˇ cehˬ g'a ca taˆ la ve teˇ kiˇ lo teˇ baꞈ ceˇ mehˍ nawˬ k'o. Le, a lo ngaˬ geh k'o 55 baꞈ ceˇ, saˍ chu naˍ maˇ ngaˇ k'oˆ ve heˉ le, 55 baꞈ le. Le yoˬ le, saˍ chu naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ ve k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, teˇ haˉ le le mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, ha lehˬ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Le, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ teˇ ca meh daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ haiˉ awˬ โควิด hk'aˬ ma le ceˇ. 39 g'aˇ ve le. Le, ha pa lehˉ, ha pa lehˉ hk'aw cawˬ ve, taˇ te laˇ heˆ le, ha pa lehˉ hk'aw cawˬ ve hpu law ceˇ, hpu law ceh k'oˆ ve mehˍ ceˇ. Hpu law ceh k'oˆ naˍ hk'e na, chi hk'e k'oˆ baˬ le. Mehˆ kehˬ haˉ keu la haˉ g'a gaˇ. Hpu law, ha pa lehˉ hk'aw cawˬ ve naˍ pfuhˍ lawˇ ceh, naˍ pfuhˍ lawˇ ceh k'oˆ ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ le, a sheh htaˇ maˇ naˍ cawˬ mawˬ k'oˆ ngaˬ kaꞈ nyi-a ve le. Le, le, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ, maˇ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ shaˍ haˍ jaˇ mehˍ, shaˍ haˍ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kehˉ kaꞈ k'awꞈ shaˍ haˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Moderna nyiˇ hk'e juˆ peuˬ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le saˍ ma ceˇ. Moderna chi hkawꞈ a pa hk'e hkanˍ law ceˇ k'oˆ ma le. Moderna chi le, nawˬ hkiˉ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Moderna nyiˇ hk'e g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh kaꞈ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ k'oˆ ve ha pa hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve lehˬ le, naˍ pfuhˍ lawˇ ceh, naˍ pfuhˍ lawˇ ceh k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. Le, hpaˍ taiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ngaˬ geh kaꞈ laˬ chehˇ ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ ceˇ daˇ awˬ hpawˇ ve maˇ paˍ kaꞈ laˇ mawˬ ceˇ. อำเภอแม่อาย ตำบลแม่สาว มีคนติดโควิดหนึ่งคน อยู่หมู่บ้านเมืองหนอง ceˇ le. Ceˇ daˇ ve maˇ paˍ kaꞈ laˇ mehˍ le, a sheh teˇ teˇ naꞈ htaˇ g'a k'oˆ laˇ ve nawˬ meuˇ naꞈ hpawˇ le, kehˉ daˇ, kehˉ nawehˬ hpawˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi hawˉ ve k'awꞈ g'a haˍ le teˇ hkui bvuhꞈ taˆ la ve le. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-aw le. Yaꞈ puiˉ haˉ ha pa lehˉ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ha pa daꞈ jaˇ sheh nyaˇ-oˬ le. Mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ haw uiˍ jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ cehˇ laˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ mvuhˇ haw nuˇ hpawˇ k'ai law le. Nawˉ hkehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ le. Yaꞈ nyi chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh le ceˇ สาวจ่าง hkaˇ bon, 18 g'aˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le, 18 nyi te leh 18 g'aˇ le. Le nawˉ hkehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw le สาวจ่าง hkaˇ bon a. Le chaw pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Eˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ a sheh k'o 590 g'aˇ kaꞈ taˆ gaˇ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Awˬ hk'e le สาวจ่าง hkaˇ bon mehˆ maˇ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ JDF kaꞈ teˇ teˇ feu laˇ law le. รัตนาคุณพรสวัสดิ์ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpa do kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi laꞈ hpoˇ g'a oˬ ceˇ le. Yawˇ laꞈ hpoˇ paiˆ laˇ ve k'oˆ leh le, hto laˇ leh le yawˇ a ciˉ g'a ga piˇ leh yawˇ kaꞈ laꞈ hpoˇ g'a oˬ k'oˆ laˇ ve le. Eˬ daꞈ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ hpaw maˍ piˇ chehˇ ve, chaw mawˇ k'oˆ ve nawˉ hpa do naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai laˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ g'a na oˬ ceˇ. Le, na miˇ sehˇ liꞈ k'o สวัสดีครับ ceˇ, na miˇ sehˇ liꞈ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ ceˇ le. Iˉ ca lawˇ la nawˇ peuˬ hpu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, i lawˇ i ca lawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ ha feu laˇ ve le. Ehˍ cawˬ ehˍ caˍ paˍ kaꞈ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ shehˆ pawˆ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ ceˇ le. Hehˆ paˍ liꞈ vaꞈ law 小李梅 meh ve ceˇ, 小李梅, 小李梅 kuˇ hteˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Aˬ hpaw aˉ saˍ kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ, na vaꞈ nyi ma suhˍ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. So nai mobile nyi ma suhˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ภูมิสิทธิ์ laꞈ nawˇ peuˬ shehˆ maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ hpaˍ hpaw aˉ saˍ laꞈ sheh htaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. อ้อมใจ channel k'oˆ leh yaꞈ puiˉ awˬ ha 51 g'aˇ gaˬ laˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. AK ทีลี laˇ, ฝนตกมากค่ะที่หางดง ceˇ, Haˉ do hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Teˇ hkui ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ leh a ciˉ puiˉ laˬ awˬ le สาวจ่าง hkaˇ bon a. Teˇ cehˇ laˬ chehˇ ve le, maˇ laˬ jaˇ mawˬ k'oˆ ma ceˇ mehˍ chaw, maˇ kaꞈ maˇ nehˆ le. สาวจ่าง hkaˇ bon ve Facebook loꞈ e maˇ gaˬ piˇ ve le, nawˬ hui ข้อความ htaˆ k'ai k'o kaꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma g'a hehˉ mehˍ le, a teˇ hkui g'a k'awꞈ gu e tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ nyi ma kaꞈ maˇ sha ceˇ le, yawˇ Facebook maˇ hpehꞈ piˇ leh. A sheh teˇ hkui teˇ g'aˇ te loꞈ la mawˬ ve le, chi teˇ hkui te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ le. A sheh teˇ hkui nawˬ oˇ ve shaˍ ma na hkaˇ bon ve htaꞈ te loꞈ la leh nawˬ te loꞈ la laˇ k'o oˇ ve awˬ hk'awˆ hk'a hk'a peu-eˬ mehˉ peu-eˬ oˇ hk'e te laˇ k'o maˇ hpehꞈ leh maˇ haꞈ laˇ ve le. A sheh teˇ hkui nyiˇ baˬ laˇ ve tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui nawˬ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ k'awꞈ te gaˇ law k'o te loꞈ la hpehꞈ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ haˆ maˇ loꞈ la gaˬ ve pa taw leh hk'e awˬ yanˇ a ciˉ leh kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ heˆ aw le, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ. Saˉ maˍ hkehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ ceˇ, สาวจ่าง hkaˇ bon le. Nawˉ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ, na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Meuꞈ kuiˬ suhˍ kaꞈ feu laˇ gaˇ kaꞈ feu laˇ maˇ g'a ceˇ, สาวจ่าง hkaˇ bon le. A hpeu hpa hpawˇ le, teˇ haˉ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Na liˇ luˉ cha laˇ le. A hpeu hpa hpawˇ ceˇ le. Aˉ saˍ maˆ sehˇ le oˬ. Hello, hello, eˬ, kaˇ oˬ mehˍ. Oˬ, Liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yaw piꞈ caꞈ neˬ. Hk'aˬ chehˇ le. Oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le, nawˬ jehˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ puiˉ ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ jehˇ awˬ hk'oˆ ve maˇ cawˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. A suhˉ htaˇ pehˬ jaˇ le. Teˇ hkui na laˇ poˍ neh aˬ. Hello. Liꞈ sawˇ chehˇ maˇ heˆ law le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, nawˬ kaꞈ sha taˇ hto laˇ ve kaꞈ. Le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ sawˇ yaˇ le. Yoˬ, aˉ saˍ maˆ sehˉ liꞈ mehˍ lawˬ le yawˇ le aˉ saˍ maˆ le. Le awˬ bon jaˇ le. Liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. A lo, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na yaw puiˉ jaˇ k'oˆ ma Liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ le. Le hk'e k'o Laˇ huˍ hkawˇ chaw laiˉ chaw ceuˬ kaꞈ yaw sha ve leh le yaw g'a puiˉ jaˇ lawˬ le. Laˇ huˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chi awˬ hk'a geh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve pa taw le, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ chi shu hkawˇ caꞈ maˇ shiˍ k'oˆ e le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o saꞈ ca hkaˉ bon a nyi aˉ kaꞈ tehˉ tehꞈ te yoˬ le. Le, hto la paˍ maˇ cawˬ law k'o hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e shawˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ le.